Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura i d-yuɣalen ass-akini, deg wass n 17 cutamber 2023, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad nawi yiwet tḥawact isallen, u surtout ad nuɣal ɣer temlilit i d-yellan iḍelli gar terbaɛt n la JSK akked NC Magra. Timlilit i d-terbeḥ terbaɛt n la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Buxencuc, akken teẓram, di dqiqa tis 43 deg uḥric amenzu. Temlilit tewwi-d tlata tnuqiḍin terbaɛt n la JSK, tebda i tikkelt tamezwarut acḥal iseggasen ayagi tura, tebda tilɣuɣa s werbaḥ temlilit-ines tamezwarut, iseggasen iɛeddan, même d akini deg unnar umenzu n novembre, u tiswiɛin ad texṣer, tiswiɛin ad texdem match nul. Donc, iḍelli texdem une bonne opération la JSK. Terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, ad d-nuɣal akkit akka ciṭuḥ ɣef le détail n wi d-yekkan, n wi d-yukan ara. D acu kan, xas akkenni terbeḥ-d, d imsebɣin n la JSK, ils ne sont pas convaincus, malheureusement. Les réseaux sociaux, anda i ttexprimin akked i ttawin awal-nsen les supporters n la JSK, nnan-d walan le match i d-iɛeddan di tiliẓri, web TV n la télévision algérienne, walan-t, nnan-d belli ur turar ara mliḥ. Donc, xas akka terbeḥ, tewwi-d tlata tnuqiḍin, meɛna terbaɛt la JSK ur turar ara mliḥ. Donc, elle a mal joué en quelque sorte, i t-id-nnan, nwala akked les commentaires i d-itteffɣen, aṭas n wayen ttkritikин. Llan wid, bien sûr, nnan-ak ça va évoluer, ciṭuḥ ciṭuḥ, ad tuɣal ar zdat terbaɛt la JSK, ad tuqem, ad tqeɛɛed iman-is ar zdat. Ma akkagi tura, imi tebda timlilit, imi tebda tilɣuɣa, donc, tesɛa aɣbel akini, ur turar ara mliḥ, xas terbeḥ. Buzidi netta, l'essentiel ad terbeḥ. Lketṛa n wid yettuqamen qqaren axir l'essentiel ad terbeḥ. Ur ẓriɣ ara ma yettaweḍ-iken-in signal neɣ xaṭi, axaṭer icebba-yi-d Rebbi am akken teḥbes la diffusion neɣ xaṭi. Ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata ɣur-wen. Ur ẓriɣ ara ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata. Ma tzemrem ad iyi-t-id-tinim di le Top Chat, bien sûr, akken nwulef, akken ad nkemmel ɣef ad d-nawi akkit un maximum de détails i d-nejmeɛ sya u sya. Nekkni ur nerzi ara ar dihina ɣer unnar n Magra, meɛna ffɣen-d isallen sya u sya. Nekkni nejmeɛ-iten-id bac ma ur ten-teɣram ara deg journal, ma ur ten-teẓram ara quelque part, ad ten-teslem akkagi, donc, d akini ɣur-neɣ. Ihi, akkagi, timlilit akini, nwala-d wid i d-iḥeḍren. Donc, wid i d-iḥeḍren timlilit walan belli les supporters n la JSK i yeqwan ɣef wid n Magra, xas akkenni dinna i yuraren. Donc, les supporters n la JSK rzan ar dinna, xedmen le nécessaire, comme d'habitude. Malheureusement, imi d-uɣalen, yeḍra-d yiwen l'accident, anda yella yiwen gar-asen yeblisi, dɣa ad d-nebdu yes, ladɣa tiɣri i d-tessufeɣ la JSK ɣef l'accident akkin i d-yeḍran. Ad t-id-nawi d akini. D aqcic akini i d-tettwalim d akini. Yeblisin, atan dihina, donc, di Mectella i t-uqmen, i t-hospitalizin. Hata le message n la JSK, anda i d-nnan, nessawal i les supporters-nneɣ bac ad rzun ɣer sbiṭar akini n dihina n Mectella, di Bwira, akken ad ɛiwnen Dehhac Usama, jeune supporter de la JSK, i d wi yeḍra l'accident n ubrid iḍelli, imi d-uɣalen di Magra, neɣ neɣ lors du déplacement di ar Magra, anda, donc, ilemẓi-akini, malheureusement, yeblisi, yuḥwaǧ idammen A négatif, A négatif. Ma tzemrem ad tɛiwnem, ad terzum, ma tesɛam idammen A négatif, ad terzum bac ad tɛiwnem, ad tefkem idammen-nwen. Numru ara tkuntaktim, atan seddan-t-id, 07 97 012 549. Voilà, donc, d acu i d-yeffɣen, au moins, malheureusement, ɣef wayakini ay yeɛnan un supporter n la JSK, iwumi qqaren Deḥḥac Usama, Deḥḥac Usama, i tettwalim akka di tteswira-yakini i d-tefka fell-as la JSK di la page officielle ines. Ad t-icfu Rebbi s lɛejlan, u ad yuɣal ɣer imawlan-is yeḥla, ad yuɣal yeḥla ar imawlan-is. Voilà, donc, wakini c'est un fait, gar les faits akkit i d-yeḍran. Donc, timlilit n yiḍelli, wid yekkan akkit deg-s, akken teẓram, tarbaɛt n la JSK i yerzan ar dihina, Yusef Bouzidi, ikunvuki-d imyuraren akini, Reḥmani, Ḥadid, Ben Rabaḥ, Buḥkak, Neccaṭ, Dris, Mɛemmri, Ben Zayed, Geṭṭal, Suyad, Ben Dawed, Maɛṭellah, Ɛemric, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Buɛaliya, Reǧǧam, Muwaki, Matuti, Msuba, Ɛemran akked Berkan. Tettwalim ɣaben Bumecra, Mendes, Axrib, Belac, Nayt Salem, Hicam Muxtar, d wikini iɣaben di temlilit akini, iɣaben deg wid yeddan ar dihina. Xaṭer mbeɛd imi tebda temlilit, atna yimyuraren i d-ikecmen, Reḥmani, Geṭṭal, Mɛemmri, Suyad, capitaine, Ben Dawed, Buxencuc, Ɛemric, Muwaki, Buɛaliya akked Reǧǧam. Donc, umbeɛd Bouzidi ihegga-d les remplaçants Ḥadid, Neccaṭ, Ben Zayed, Maɛṭellah, Matuti, Ɛemran akked Berkan. D wikini i d-ikecmen i yuraren, umbeɛd gar-asen llan wid i d-yekkan i les remplaçants akini, bien sûr. Umbeɛd les remplacements i yexdem effectivement d wakini. Donc ikcem-d Matuti deg umkan n Reǧǧam di dqiqa tis 46. Sin ɣer-s ikcem-d Maɛṭellah di dqiqa tis 57 deg umkan n Ben Dawed. Sin ɣer-s ikcem-d Ɛemran di dqiqa tis 73 deg umkan n Buɛaliya. Aṭas i d-ikritikin Ɛemran iḍelli, il était en méforme ɛla ḥsab akken i d-wwin akkit wid iwalan timlilit, les réseaux sociaux, nnan-ak yurar mliḥ. C'est dommage. Ilaq, il faut jamais que truḥ l'occasion, ticki ara turar, surtout mi ara tebdu terbaɛt. Tteswira-agi, newwi-tt-id, c'est une capture d'écran, le but i d-yewwi Buxencuc di dqiqa tis 43. Meɛna akken i qqaren, il faut rendre à César ce qui appartient à César, imi d Mwaki i s-ifkan la passe décisive, donc la passe décisive i s-ifkan i Buxencuc. Buxencuc i tettwalim akka dakini. Donc, ifetḥen le compteur, yebdan le compteur les buts ines akked win n la JSK. D iswi amezwaru i d-yewwi netta, i d-tewwi diɣen la JSK, d, amek i s-qqaren, di tilɣuɣa-yakini i yebdan, bien sûr. D acu nniḍen ara d-nernu kan, iɣab Msuba, Msuba i tettwalim dakini, donc, iɣab netta, iɣab diɣen Ben Rabaḥ, Dris akked Ayt Ɛetman. Ur d-kkan ara. Ɣef wayen yeɛnan Msuba, yewwi-d awal ass-akini, wwin-d awal-is di compétition, Gomis compétition, Mohamed Lasset, xaṭer d netta i d-ihedṛen d la presse, mačči d Bouzidi, imi tfuk temlilit d Mohamed Lasset, l'entraîneur adjoint, d netta i d-yewwin awal ɣef temlilit, mačči d Bouzidi, ur neẓra acuɣef mačči d Bouzidi i d-ihedṛen. Donc Mohamed Lasset yenna-d ɣef wayen yeɛnan Messuba, ha-t-a d acu i d-yenna awal, yenna-ak c'est un excellent joueur, mais il n'est pas compétitif. Un peu, cwiya ur nefhim ara amek il n'est pas compétitif, alors qu'il yekka-d d l'équipe nationale tmurt-is contre tarbaɛt n Lezzayer, melmi kan, ça fait pas longtemps, donc il est compétitif. Et l'équipe nationale, il est compétitif, et la JSK, il n'est pas compétitif. Tura, ɛla kulli ḥal, d nutni yeẓran, d Mass Mohamed Lasset Bouzidi i yeẓran tilufa-yakini, mais quand même, ad yerr yiwen lmendad ar leḥwayeǧ-akini, ad yaf belli il y a comme quelque chose qui cloche. Ad nuɣal ɣer tilɣuɣa en général, les résultats i d-yellan iḍelli. Ad d-nefk akkit les résultats. Xancla i irebḥen 1 yiswi ɣer ulac zdat l'Entente n Sṭif. NC Magra, donc, texṣer deg unnar-is zdat la JSK 1 yiswi ɣer ulac. Donc la JSK, c'est la seule équipe i d-irebḥen berra n unnar-is. Lmuludya n Lezzayer i yekraẓin Ben Ɛeknun, l'ES Ben Ɛeknun, 4 yiswiyen ɣer ulac, 1 yiswi yewwi-t-id Bellayli. L'ASO Cclef i irebḥen 2 yiswiyen ɣer ulac zdat Lmuludya n Wehran. Lbeyyeḍ i irebḥen 1 yiswi ɣer ulac zdat n CSC. Ma d timlilit n la JS Saoura akked l'US Biskra, tura akkagi i tturarent, neɣ imahat tura qrib ad tfak temlilit, xaṭer ɣef 8 n yiḍ ara tebdu en principe. Donc ad yili tekfa tura. Ad nwali akka ciṭuḥ, ad nexẓer le résultat ɣer wanda yewweḍ, imahat ad t-id-nessali akkagi, neẓra ara, ad nsiyi quand même, aql-aɣ en direct, mais ad nsiyi. Problème, c'est le matériel-nneɣ atan ileḥḥu s leɛqel kan ussan-akini. Donc, la JS Saoura, c'est la mi-temps, akkagi tura, c'est la mi-temps. Terbeḥ la JS Saoura, 1 yiswi ɣer ulac zdat n Biskra. Tagi, donc, c'est la mi-temps, hein. Mazal ur tfuk ara temlilit. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef tilɣuɣa. Ah, mazal-d timlilit n Paradou akked l'USMA ad urarent ass n 27 septembre. Ma d l'US Souf ad turar nettat d CRB ass n 4 tuber. Axaṭer ttwawexxrent temliliyin akkenni, teẓram acuɣef, l'USMA truḥ tekka-d di la Super Coupe i tewwi 1 yiswi ɣer ulac zdat l'Ahli du Caire, ma d CRB, bien sûr, diɣenni nettat ad turar ass-agi neɣ azekka, normalement, ara turar terbaɛt n CRB, donc ur tezmir ara ad turar timlilit-ines l'US Souf. Voilà, d acu ara d-nini, uqbel kan ad nkemmel diɣenni, timlilit, bien sûr, yesselḥa-tt umfarag Buxalfa, iɛawen-it Serraǧ Uld Beslama akked Ɛwana R. L'arbitre distribue des avertissements, gar-asen sin imyurar n la JSK i wwin deux avertissements, un avertissement chacun, Ben Dawed di dqiqa tis 25, Buxencuc di dqiqa tis 69. Voilà, donc deux premiers avertissements, surtout Buxencuc, il est très important pour la JSK. Cwiya diri ayakini, hein. Nwala diɣenni ayen yeɛnan la discipline, ayen yeɛnan le risque de sanction, nwala amkan anda llan les supporters n la JSK, nwala llan wid i d-ijebden les fumigènes, les fumigènes-nni ttawin-d lxeṭṭya i trebbuyaɛ-nsen, malheureusement. Donc, il faut s'attendre azekka, imi ara d-teffeɣ la commission de discipline, yezmer ad d-tessufeɣ lxeṭṭya i terbaɛt n la JSK. Voilà. Timlilit i d-itteddun gar terbaɛt n la JSK akked Paradou, ass n 22 septembre ɣef 9 n yiḍ, xaṭer d iḍ tura, deg unnar umenzu n novembre, c'est la 12e journée. Donc, akka tettwalim, JS Kabylie, Paradou SC, le 22 septembre, ass n lǧemɛa, normalement. Donc, voilà d acu ara d-yili la prochaine rencontre. Ass-akini, la JSK tessufeɣ-d sin les messages de soutien i yimyuraren iqdimen n la JSK i yuḍnen, amezwaru deg-sen, bien sûr, Ṣaleḥ Lerbas, i ikecmen ar sbiṭar dakini di Tizi Uzzu, donc l'hôpital Mohamed Nadir, CHU-agi n Tizi Uzzu. Nettmenni-as, bien sûr, ḥellu s lɛejlan, akken ad d-yuɣal ɣer imawlan-is s lɛejlan. Voilà. Sin ɣer-s, tessufeɣ-d diɣenni terbaɛt n la JSK ayen i s-qqaren, tessufeɣ-d diɣenni, surfet-iyi, surfet-iyi, voilà. Mass diɣenni, yiwen l'ancien gardien n la JSK, Berkani Ɛebdennuṛ, i yuḍnen ula d netta, atan yekcem ar sbiṭar n sanatorium n Balwa, Sidi Balwa, donc, neɣ l'hôpital Balwa, mačči Sidi Balwa. L'hôpital Balwa, dinna, di rrif n taddart n Rjewna, sennig temdint n Tizi Uzzu, yekcem ar dinna, ula d netta, nettmenni-as akken s tmenna la JSK, bien sûr, d yiwen n communiqué d-tessufeɣ di la page officielle-ines, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan i Mass Berkani, Ɛebdennuṛ Berkani, ncallah ad d-tuɣal s lɛejlan ar imawlan-is, ad t-yesseḥlu Rebbi s lɛejlan. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Voilà, le reste, donc, ayen diɣenni i d-yerran lwelha iḍelli, imḍebbren n terbaɛt n la JSK rzan merra ar dinna ad ḥeḍren timlilit. Bon, merra, imi ara d-iniɣ merra, c'est-à-dire les dirigeants les plus essentiels, bien sûr, Cellul, Mennad, Zafour akked Xiyal, rzan ar Magra, ḥeḍren-d timlilit, donc, bedden ar tama n terbaɛt-nsen, dinna, terbaɛt n la JSK. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef wayakini. Bien sûr, uqbel kan ad ruḥeɣ diɣenni, bɣiɣ quand même ad d-awiɣ yiwen wawal ɣef, amek i s-qqaren, surfet-iyi kan, iruḥ-iyi le message, il y a un message, bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Voilà. Message akini, ur ẓriɣ ma tecfam, tella yiwet teḥbibt, tedwilt akini-nneɣ, daymen tessawal-d, takini d Tilelli, bien sûr, Tilelli di Bwira, iḥemmel tarbaɛt n la JSK, tettekki di tedwilt-nneɣ, daymen teqqar-d ṛṛay-is, am nettat, am gma-s, malheureusement, gma-s yewweḍ leɛfu Rebbi, donc, ad s-nini tamezwarut, ad nɛezzi Tilelli akked twacult-is, ad s-nini ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣber, wa ad irḥem Rebbi gma-m, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad wen-ṭelbeɣ ad testreḥmem fell-as, ama d wid ara d-iwalin le live akini, ama d wid ara d-iwalin la vidéo mbeɛd, ma tzemrem ad d-tawim awal akkagi, u tṛeḥḥem ɣef gma-s n Tilli yewwḍen leɛfu Ṛebbi ussan-agi kan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Wa d-yefk Ṛebbi ṣṣber i Tlelli akked twacult-is merra. Nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara yaweḍ, lkuraj, voilà. C'est triste, bien sûr, c'est malheureux, mais akkagi, d takini i d leqder i yexdem Ṛebbi, ticki leḥwayeǧ akini ur tent-nfehhem ara nekni, nekni bnadem d acu yefhem i temsal am tikini, ḥaca Ṛebbi yeẓran acuɣef i d-yeḍra wayakini. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ? Yuɣal-d lḥamu dakini ɣur-neɣ. Yuɣal-d lḥamu, mačči d kra i d-yuɣal lḥamu dakini ɣur-neɣ. Yuɣal-d lḥamu, xaṭer diɣenni tella tmes, aṭas imekwan i tekker tmes, am ttṣawra-agi i d-tefka la protection civile, di tama n Makuda, donc, di taddart At Sɛid, taɣiwant n Mizrana, anda tekker tmes tameddit-akini, ɛla ḥsab akken t-id-tenna la protection civile. Diɣenni tessufeɣ-d la protection civile belli tekker tmes diɣenni i tamiwin nniḍen deg Ferḥunen, taddart Tizi Lǧameɛ akk tudrin i d-iqerben. Tekker tmes dinna, di Mɛatqa tekker tmes di taddart Iḥeddaden, deg Iflisen tekker tmes diɣenni di taddart n Tlata. Akka i t-id-tewwi ɛla kulli ḥal la protection civile di la page-ines i d-newwi ttṣawra-kini, ad iɛin Ṛebbi akkit iɣallen n usellek, la protection civile, akked diɣenni lɣaci i irennu, yettekkin i la lutte-akini bac ad ssensen times. Yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, mačči d kra. Dakini tameddit-agi tewwet-d cwiya n nnesma akka ubeḥri, mais mazal, mazal teḥma lḥal, yeḥma lḥal dakini di temdint n Tizi Uzzu. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ihi, ass-akini n wass n 17 septembre 2023. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ar tufat.